madu Flybe tidur nyenyak tanpa ngorok. Ngorok bisa bikin tidur nggak nyenyak loh. Segera redakan ngorok dengan rutin minum madu Flybe 3 kali sehari. Untuk anak-anak bisa diminum 1-2 sendok makan, dan untuk orang dewasa bisa diminum 2-3 sendok makan. Madu Flybe bisa meredakan ngorok karena terbuat dari madu murni alami yang dipadukan dengan ekstrak biji saga, ekstrak daun cakar ayam, ekstrak daun pegagan, dan juga ekstrak buah mengkudu. Bahan-bahan ini diformulasikan untuk meredakan ngorok dan membuat tidur lebih nyenyak. Pengen order Flybe? Caranya gampang banget, tinggal cek ranjang kuning di bawah aja.